السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصفيه من خلقه وحبيبه. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah subuh yang saya hormati, yang saya muliakan, rahimakumullah. Alhamdulillah, sininna pappuji napunnai Puang Allah Ta'ala, salawat enrengnge mappassalama Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uswatun hasanah wa rahmatan lil alamin. Bapak Ibu sekalian, mengawali ceramah subuh saya pada kali ini, eloka jolo makkutana. Bapak Ibu, kira-kira puasata iyewe atau mungkin sumpajatta natarima niga Puang Allah Ta'ala? Ina tentu. Natarima kira-kira? Ya, Ibu, Ibu. Insya Allah di. Ya, oke. Kan makkoe. Padai ko mendaftarki CPNS atau siddi perusahaan. Ya, kan engka persyaratannya. Tuh. Makkoe, makkoe, makkoe. Iko engka manenni ro persyaratanna senna terpenuhi, berarti insya Allah tarima itu. Ya. Makkotoro pakkasiwiangnge. Ya. Sumpajatta, puasata, hajjitta, ya, dan yang lain. Ko engka manenni iyaro sara-sara'na iyaro, itarimani tu. Tapi ko de' igaga salah siddinna persyaratannya, ai de' talulus. Iya. Jamaah sekalian. Makkohe. Aja na malampe caramae. Ilalenna agamata Bapak Ibu, ya, pakkasiwiatta de' nawedding leppe pole ri tellu passalang. Ya. Uppanna salah siddinna tellue de' igaga, ya, salah siddinna di antara tiga, berarti de'pa nitarima pakkasiwiatta. Ya. Amo akkasiratu makkada insya Allah, de' nitarima. Ya, ko de' igaga salah siddinna. Jamaah sekalian. Nomor siddi, iyaro pakkasiwiangnge Bapak Ibu, musti ripakessingi jolo akidata. Ya. Keyakinatta, teppetta jolo. Persyaratan mutlak iyaro naitarima pakkasiwiatta. Kalinga-linga ayatna Puang Allah Ta'ala makkada, "Man amila salihan min dzakarin aw untha wa huwa mu'minun." Karo, "Falanuhyiyannahu hayatan thayyibah, wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun." Nigi-nigi makkamala madeceng pole ri uranewe yarega makkunraiye, wa huwa mu'minun, engka ritu mateppe ku Puang Allah Ta'ala. Ya. Maka jancinna Puang Allah Ta'ala, orang yang beramal saleh, baik laki-laki maupun perempuan, persyaratanna mateppe ku Puang Allah Ta'ala, Maka kata Allah, maka pasti kami berikan kehidupan yang thayyibah di surga. Tapi persyaratannya, wa hum mu'minun. Makessing pi teppe'e. Mohon maaf, ya. Beh, kessinna ji amala'na rona senna. Sekedo-kedona. Iya, tapi de' mateppe' ko Puang Allah Ta'ala. Ya. De' mateppe' ko Puang Allah Ta'ala, de' diterima. Kemudian, pakkasiwitta sempajatta misalkan, esso-essoni pugau. Tuli bacani iyaro. Ko massempajaki makkeda, "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati rabbil alamin." Oke. Tapahammu ko bettuanna iyaro? Uppanna ibaca iye kalimae, ya. Sesungguhnya salatku, ya, ibadahku, hidupku, matiku, ya, lillah. Puang Allah Ta'ala maneng missengi. Karena Puang Allah Ta'ala manengmi. Jolo gare. Tapi ternyata, le ibaca iyaro kalimae, tuli engka moto iyaro keyakinata Bapak Ibu, makkeda engka laeng wedding malekki dalle. Engka laeng wedding mattolla bala. Engka laeng wedding malekki barakka. Disisalani tu. Contoh, ya. Puang Allah Ta'ala maneng missengi atuongetta, amatengetta. Tapi engka to iyaro makkeda, "We, sipungakku lokko kuburu'e maggere-gere. We, miri-miri dallekku." Oke. Sipungakku lokko kuburu'e maggere-gere. Miri-miri dallekku. Jaji ai, de' nupappesaui. Apa no to dallekku senna upajai? Berarti lesseni, lesseni. Masoloni teppe'e. Jadi ko massumpajaki, mappuasaki, hajjiki, umraki, na engka matoi iyaro ibolai, loki mappaleppe-leppe kutu isme, ku solawat aga, naseng. Na de'nya mappaddua iyaro, ya. Sukkureng bisanna iyaro. Cocok ni sukkureng tapi salah alama'i. Jolo gare. Yaregga engka opi iyaro ilalang atitta keyakinatta makkeda, iyaro ana'ta malasae, de' nulle sau, de' nulle paja. Apa engka metto iyaro kembarna ko salo de' mupanrei. Mohon maaf, iye mabiasa wita ko Facebook e, ya. Mappanono ko salo naseng anu mi yo, tradisi mi yaro, ada mi. Cocok ni, tradisi. Tapi engka ero laleng atimmu, akko de' mupegau iyaro jama-jamang, makkasolangngi. Cocok ko tradisi, ada. Tapi tradisi adat yang harus dibuang jauh-jauh. Tradisi yang senna harus ipappesau. Apa anu masalah? Naseng, de'na mappaddu naseng iyaro, Puang Allah Ta'ala tu mellau, cocok ni. Puang Allah Ta'ala murah mellau, tapi ko saloe malah saba. Akko de'mu penno ko saloe, senna, kurang-kurang dalle'mu, malasa anakmu. Akko de'mu lo penno koro, alasanna iyaro. Dengan resse iyaro. Iya. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Idi mi poko sompa, itu kan melo tulung. Magi pa nengka mutokiro. Jamaah sekalian. Ya. Contoh ketiga. Melli oto baru, melli motoro baru, menre bola baru, ya. Mappabottingi dan sebagainya. Esso leppereng misalkan, mabbaca doangi, oke, makessing iyaro. Ya, syukurang iyaro, mabbaca doang, cocok ni. Tapi engka si taro ko posi bolae. Mapposi-posi bola si. Jolo. Iyaro panritata riolo, mapposi bola moto tu. Mapposi bola, tapi nakia de nasala. De namappaddua. Magi? Makkedami gurutta, taroi sesa okko posi bolae, sobbui. Barakasi ro punna bolae, de nacappureng. Makkomiro. Tafani, Bu? Jaji iyaro paritata riolo mapposi bola tu, tapi de namappaddua. Apa makkedami sobbui sesa. Taro sesa ko posi bolae, kena posi bolae monro. Laleng kamarae to? Laleng kamarae, de nija tauwe. Supaya kasi punna bolae de nacappureng. Apa idi makkuke, lessai niana. Naseng ko de nubaca kero, majjalla matu pangonroanna. De, makkoe. Apa engka iyaro jamaah, ya, pura najamai asenna, sempulo lona hampir 100% jamaah sama posi-posi bola. Alena badde. Gangkanna iye jamaah mate kallolo anakna. Kallolo anakna mate, ipodangi ko sempulona maneng ero mapposi-posi bolae, makkeda, "Niga suroko? De muelo mabbaca-baca ri posi bola." He, kalinga danna ero. "Niga suroko? De muelo mabbaca-baca ri posi bola." Berarti lesseni. Pakkoye, apa biasa tokka napoda tauwe, "Kade ustaz, magi tasa sala ero posi-posi bolae, napaddoangmi nabaca poima. Sikkirimi." Salah kepala poima, ustaz. Kakapokko pale, supaya tapahangi. Kira-kira tasaraga sekali-kali aja nakko posi bolae tataro iyaro, tabaca. Sekali-kali ko dapurangnge. Tasaraga kira-kira sekali-kali ko lego-legoe. Sekali-kali ko yolo televisie. De tu maksudnya, de tu tasara tu, de tasara. Okkoropi. Iyana riaseng lesseni. Masolanni teppe'ta. Jadi ko iya yang pertama, Bapak Ibu, ya, masolang, ya, mappamulaki matu massangking, mappalenna-lenna talloki jolo sunna galungnge. Ketemu koro di? Kembali ke massangking, wale jolo asenna. Mappalenna-lenna tallo jolo ko posi asenna sunna galungnge. Napi pamula, bismillah bawanni. Dan de nakecau itu. Bismillah, sangkinni, aman itu. Engka si tallo palenna-lenna. Tallo ili anre, ko bolae. Jamaah sekalian. Jadi ini yang pertama, ya. Dipakasiweng jolo ya. Satu di akidah. Yang kedua, syariat, ya, atau ibadah. Jadi akidah, syariat atau ibadah. Ya. Uppanna, iya syariat e. Na de na sesuai pole ko agamata, berarti aja tatajengi itarima pakkasiwiatta. Saya ulangi. Iya syariat atau ibadata, sumpajatta, puasata, ya, hajitta, ya. Na de na sesuai pole ko nabitta, berarti aja tatajengi itarima pakkasiwiatta. Contoh, sumpajangnge. Wettunna loro, assara, magaribi, isya, subuh. Iyaro wettunna de nawedding rubah-rubah. Puang Allah Ta'ala matoro iyaro. "Inna salata kanat alal mu'minina kitabam mauquta." Ya, sesungguhnya salat itu sudah diatur waktunya bagi orang-orang yang beriman. Tapi makkukkewe, mohon maaf Ibu di, terutama biasa ibu-ibu mega, nani ayat e, namodifikasi ayat e. Makkeda tosi ayatna, "Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mauqita." Mauqita. Ya. De nawedding. De nawedding makkedaki, "Mani jiko subuh tette 5, cakarodo mopaki, ah. Lopaki matinro." Ya. Anu paimeng, undur-undur tette 7 pi bele. Tapi masuk subuh. Atau magaribi tettenna liwa. Ya anu bede. Matakko mopaki pole olahraga, matakko pole galungnge. Undur-undur tette 8 pi. De nawedding roba ero. Itulah namanya syariah. Ya. Kemudian loro patanrakang, assara patanrakang, magaribi tellunrakang, isya patanrakang, subuh duanrakang. De nawedding tambah-tambai. Anu bela, supaya mega appalanna sempajatta. Panggadang-gadang lima rakang. To? Atau matekko ki ji ai. Tellung rakanna. De' na dirubah ero. Itu nama syariat, mesti pada. Mesti sesuai pi. Ya. De' pi kedo-kedona. Ya. Takabbere, ruku, ya, i'tidal, sujud, mesti pada pi. Ya. Walengngi contoh, ya. Engka dosekku, ya, dosen saya di Al-Azhar, Doktor Usama namanya. Naseng, saya waktu ikut berlangsung hadir, naseng uppanna massumpajaki, takabbereki, na de' nangolo lokabbai pala limatta, de' nassa sempajatta. Kencang to iye. Iya. Naseng ko takabbereki, na iya pala limatta, de' nangolo ko Ka'bae, kiblae, de' nassa sempajatta. Waktu itu saya hadir di perkuliahan. Naseng mesti pi mangolo pi ko Ka'bae pala limae. Oh, ko iyaro jaji de' gaga, mega tu manrasa. Mega ko, tabe' padi, mega tu ko takabbere. Allahu Akbar. Salah ni, makkoi. Takabbere makkoi. Allahu Akbar. Salah tu, salah ni ro. Allahu Akbar. Salah maneng iro. Jamaah sekalian, itu namanya syariat. Tidak bisa dirubah. Itulah namanya ibadah. Puasae. Iyaro puasae de' nawedding, Bapak Ibu. Ah, mani matu masih mallappa, mareppaki mabbeppa, mareppaki mabburasa. Ai, kan tergantung niat, pakasiya tergantung niat. Jadi, wala memang ni Ramalang ku iya uleng Sabbang sesa. Ya. Pettanganna Sabbang mappuasa memang na iya. Mappuasa Ramalang memang na. Jadi matu ku minta mallappa, jadi mappi istirahat na iya. Wala yoloi. Wani makkoro, wani makkoro. De' nawedding. Ya. Kemarakaki tergantung niat itu pakkasiwiangnge. Jadi ini niatku uleng Sabbang tapi niatku mappuasa Ramalang. De' nawedding. Atau mani ji ko 30. Cedde, cedde mopi. Tambah-tambai bela. Pagana 35. De' nawedding. Musti 29, 30. Tidak bisa ditambah-tambah. Tidak bisa dikurangi. Itu namanya, apa namanya, kapan ditambah atau dikurangi, itu namanya bid'ah. Haji. Wedding kata baja hukum tauwe. De' nawedding. Musti tanggal 9 pi Zulhijjah. De' nawedding 9 Muharram tu wukkufu. Ya. Musti bersih ri bulan haji, apa, 9 Zulhijjah na wukkufu tauwe. De' nawedding ruwa iyaro. Itulah namanya syariat. Iya tu ampai Bapak Ibu, seperti Maulid, Isra Mi'raj, de' gaga hubunganna siba bid'ah, ndak ada hubungannya. Maulid, Isra Mi'raj, Nabi tidak pernah contohkan. Memang Nabi tidak pernah contohkan, bukan ibadah. Ndak pernah sahabat. Memang tidak ada karena Maulid, Isra Mi'raj bukan ibadah, bukan syariat. Jadi tidak ada hubungannya dengan bid'ah. Ko makkadaki, iko bid'ah, motor ko bid'ah, mangoto ko bid'ah. Makkada, oh, berarti Anda tidak paham bid'ah. Justru iko de' mupahang saya bid'ah. Bid'ah itu persoalan syariat. Ibadah, sumpajang, puasa, sekke, haji, iyaro. Maulid tania bid'ah, de' gaga hubunganna. Bid'ah ko maulid. Isra Mi'raj de' gaga hubunganna. Jamaah subuh rahimakumullah. Inilah syariat. Kemudian, yang ketiga, ini yang paling penting. Jadi, akidah mesti pakessingi. Yang kedua, syariatna, carana, taratte'na ero pakkasiwiatta. Yang ketiga, muamalah. Ya. Muamalah. Aga bettuanna iye? Iyaro sumpajatta, puasata, sekketta, hajita, irulleni paddupai. Ipaddupai lao rupa tauwe, hubungatta sibawa tauwe. Ya. Okkoni matu he, iyako bahasa tasawufna, ya. Hakikinna sempajatta, hakikinna puasata. Iya. Ko bicara tasawuf tauwe. Iyarega tu makkada lise'na sumpajangnge, lise'na puasae. Aga onnangnge kada syariat, ya, sempajangnge tettong, ruku, suju, berarti lahiranna agamae, syariatna, ya. Iyarega tu makkada bahasa tasawufna, apa? Oli'na, syariatna. Ya. Jaji muamalah, ya, hakikinna, lise'na. Iyakko depa namaddupa, ya, lao ri hubungatta, muamalata, iya pakkasiwiatta, berarti de'pa tu nitarima pakkasiwiatta. Ya. Bettuanna nangero, de' igaga lise'na pakkasiwiatta, oli'na mi engkani, tapi de' igaga lise'na. Aga gunana asewe, ko de' gaga lise'na? Makapai, li aga? Apalagi contoh. Bapak Ibu, tanaki. Ya. Ibu, itu matinro kah? Itu, Pak, sedih sama-samanna. Ya. Tapi Pak Di, tanaki. Kira-kira ro, Pak, biasa kita pogau. Itu Ibu. Loro ya, loro supaya loro ki. Telli watakkota. Cakkaruddu toni. Biasa giro Pak Ibu, de talo masigi berjamaah. Poloki galungnge, poloki dare'e dan sebagainya, terlambaki. Kuki bolata massumpajang loro, nasaba tekko ladde'ki je. Cakkaruddu toni, biasa kita pogau, Pak. Aja napatanrakang. Itu kan mitaka. Duanrakanna. Biasa sikira makkoro, Pak. Ibu, biasa makkoro? Yakin de nengka? Adi, Pak, di? Yakin de nengka? Atau biasa gi? De nengka. Tapi patanrakang. Nare mita, nare kesana? De mita gitu? Betul mita ki. Magi na tadi duanrakanna je. Oke. Pertanyaan kedua. Biasa giro, Pak, Ibu, ramalangi? Mapella essoe, ya, pada kaladdeki pole makkareso. Malaki uwae sikaca, tamaki kamarae, nappa taguncing. Minukki lalo. Biasa makkoro kira-kira? Iya, waktu tabiccu. Iya. De nengka to? De nengka, yakin de nengka? Iya. Teppa kai bukan de nengka. Sekarang makkutanaka. Tinggal. Magi de tasarai minung. Jadi to mita kitu. Magi de tasara massumpajang loro duanrakanna, de to mita ki palalki kamarae. Berarti aga bettuanna iyaro? Aga bettuanna, Pak, Ibu e? Tapahanni ga iyaro? Iya ko tapahanni berarti engkani tu lise'na sempajangnge talolongeng. Engkani lise'na puasa talolongeng. Iya ko depa tapahangi berarti ai lobbangngi. Dega lise'na. Aga bettuanna iyaro? Berarti sumpajangnge, puasae, aga? Napagguruki maga? Napagguruki malempu. Kero? Napagguruki malempu. Bayangkan, esso-essota, sehubungatta tuo, massempajang, de to melo kurangi sempajang lorota duanrakang, de to melo kurangi sempajang assarata duanrakang, magi nitaki Puang Allah Taala, nisseng Puang Allah Taala, nacata malaikae, de to melo tama kamara minung, nitaka Puang Allah Taala. Tapi ternyata ilalenna hubunganna magala mabbelle. Ai. Berarti de tamappuasa mapparemmi. Berarti de tassumpajang, olahragami. Aga je esso-essota ipagguru. De tamelo kurangi duanrakang assarae. De tamelo kurangi duanrakang loroe. De tamelo tama minung kamarae. Magi pale lio pabballeammu? Berarti ai de ka gunana. Berarti de igaga lise'na. Syariana engkani. Apa massempajang naki? Tapi de pi gaga lise'na, de pi gaga hakikinna. Walengngi contoh kedua. Iyaro iya wakkatta-kattai nasaba macinnaka, macinna to anakku ro melli, manre, napoji manre pao, pao tase. Ya. Jaji iyaro ko tu Birlalangnge to, Birlalangnge. Tenna koe, ko to Penrang. Ya. Iyaro leppanna melli, utanai pabbalu'na. Ya, ibu-ibu. Kakak, tabe, Budi. Iye paota talai matoa mo. Kade matoa. Lettuka bola usepai, weh, mapute. Awe, kasina. Jadi bangsana ro ibu e, ko massumpajangi, mappuasai, olahragami, de na massumpajang. Berarti magi nipappadai tona iyaro. Nitaki Puang Allah Ta'ala, nisseng Puang Allah Ta'ala, ipappadai toni ro tutta mabbalu. Biasa to ko mabbalu tau me, apa, ilangge baluale to? Ilangge supaya mega rita. Awe, aja na mulanggai. Ke? Ai, de'pa. Iya. Olahragami, mapperremmi. Iya. De'pi ga hakikinna. Puasae, sumpayangnge. Jamaah sekalian. Kemudian, itu ya. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Iya. Syariatna ero, to? Syariatna ero? Iya. Dena wedding kada, "Allahu Akbar. Allahu Akbar." Dena wedding. Syariatna musti, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Iya. To? Lahiranna na iyaro. Apa? Mabbere sellekki. Tapi aga bettuanna iyaro? Aga lise'na iyaro? To? Bettuanna iyaro adae, napasalamako tu Puang Allah Ta'ala. Ya. Napasalamako Puang Allah Ta'ala, namaseiko Puang Allah Ta'ala. Dua. Yello doangeng manengngi tauwe monri kanatta, monritta, yolota, makkeda, "Eh, silessureng, eh, bali bola." Ya. Tanapodo bale napasalamako Puang Allah Ta'ala, namaseiko Puang Allah Ta'ala. Karo kessinna. Berarti iyatu passumpajangnge orang yang suka menebar kasih sayang. Passumpajangnge orang yang menebar keselamatan. Tapi ternyata ilalenna esso-essona, sibombe-bombe maneng bali bolana. Ai. Berarti ko passumpajang na mega bombe'na, de nassumpajang iyatu. Olahragami. Ke. Aga ji aseng warahmatullah, namaseiko tu Puang Allah Ta'ala, magi pale musibombeiko? De tu pale namaseiko Puang Allah Ta'ala. Awe. Ibu? De tu kasi bombeko, eh? De aga di? Alhamdulillah, makasihnya tau anu ko, eh. Tau sana apa? Tau ke sana ya? Ya. Subhanallah. Eh? Ke? Berarti silolloppi, ya. Musti paddupai iyaro. Iyatu makkeda gurutta, gurutta Pung Makkah, ya. Iko mabbicara tasawuf tauwe, berarti akhlak itu cerita, ya. Akhlak itu cerita. Ya. Jadi ko makessing ibadata, pakkasiwiatta, na iyaro akhlakta, ya, degaga mangkai, ai. Ke, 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 ke. Engkalinga ada gurutta, Doktor Yusuf Qaradawi. Beliau ini adalah ulama besar di orang Mesir, tapi tinggal di Qatar. Aga naseng? La qimata lil ibadah allati la tu'assiru fin nafsi wal khuluq. Ke, kasi pengkalinganya. De'gaga angke'na pakkasiwiyangnge ripugau narekko de' napakessingi ampe kedota. Tidak ada nilainya sebuah ibadah yang kita lakukan, ya, ko de' na berpengaruh iyaro pakkasiwiatta ri akhlakta, ri ampe kedota. Iya ko passumpajang, pappuasa, loni haji umrah, mallo lisu aga. Na iya sibombe mabbali bola, iya lia sekke, na iya passicari, ai, de' naga. Atu puasa, to? Puasa, barakkuammengngi malupuki, ipirasai lupu'na tau peddi'e. Ipirasai lupu'na tau kasi-asie, mai supaya kita bisa berbagi. Ya. Tapi ko engka tau sogi, engka ko sewedding nabbereang naliwa sekke'na. Ai, ya. De'na puasa. Peremmi. Apa engka tu sekke'na, we, nalabbireng ko nassoi, nassoi sokko'na, nabbirengngi. Abbirani sokkomu, aja massoi. Nassoi. Bagi-bagi sokkomu ku wali bolamu. Awe, kasina. Ya. Terakhir, ya. Engka naseng gurutta Imam Ghazali. Asy-syari'atu bila haqiqah batilah. Syariat, engka syariatna gero, sempajangngi, tettong, ruku, suju. Syariatna puasae, manre subuki, manniaki, mapperrengi esso lettu magaribi, ero syariatna ro, musti uleng Ramalappi, 29, 30, iyaro syariatna ro. Syariat na degaga hakikinna, ya, batilah, batal. Rusak. Jadi passarea naseng alena passumpajang, pappuasa, tapi dega hakikinna. Aronna ngero seng ro? Saya jelaskan tadi. Ai. Batilah, batal. Rusak. Masolangngi. Dega engkana. Coba deh, sikannani tu adanna gurutta Imam Ghazali, sibawanna gurutta Yusuf, ipada tulis Yusuf Qaradawi. Siruntun itu. Gurutta Dr. Yusuf Qaradawi, tidak ada nilai ibadah kalau ibadah itu tidak berpengaruh dengan akhlakta. Karena sikannani ro. Gurutta Imam Ghazali, syariat na degaga hakikinna batilah, masolangngi. Sebalikna, naseng gurutta Imam Ghazali, wal haqiqatu bila syariah atilah. Ya. Hakiki, hakikat, na degaga syariatna. Ya, apa engka tu makkoro? Ya. Saya pernah mendengar langsung maccarama gurutta Ustaz Kiai Haji Massa Laibu. Di, ko belah di, kampungna, kadi di. Ya, sekarang ketemu di Kota Pinrang. Aga naseng. Kan engka gurutta, gurutta Kala Sidenreng almarhum, ya. Pengajian, tiba-tiba engka pertanyaan, engka kertasa lo yolo. Tapi iyaro kertasae degaga oki laleng. Aga ja makkettana iye. Ya. Iyaro gurutta napahang. Karena, oh, pakkutanana iye. Ya. Amo de tamassumpajang, ko makessimu sipa'e. Ya. Daripada passumpajang maja sipa'na. Jadi lebih baik senna. Lebih baik amo de tamassumpajang, ko makessimu sipa'e. Berarti iya tosi. Kan lagi terakhir. Pahakiki, na degaga syariatna, magatosi, atilah, sia-siai. Sipuaga ro? Pahakiki na degaga syariatna, sia-siai. Ya. Oh, mega to makko tu jago. Iya ko agama cerita boy jago. Ya. Tapi de engka ni tolo masigi. Ya, umat Jumat de to. Tapi ko maccerita kan boy jagona. Iyaro lise'na nalellung. Lise'na agama nalellung, nabbiangi wali'na. Ai, salah toi, de na cocok. Ya? Musti sibawa pi oli'na sibawa lise'na. Lise'na sibawa oli'na, sibawa pi ero. Iyana wedding de. Tapi gurutta Kiai Haji Andi Syamsul Bahri, ya. Engka adanna makkada, coba engka riaseng ipappileki, coba engka sipilei, coba engka yaseng. Ya. Kegai ripilei, passarea na de hakikinna. Yarega pahakiki na de sareana. Coba engka yaseng ipilei, kegai ipilei kira-kira. Iya, coba nasaba pai. Lebih baik ipilei passareae na de hakikinna dibanding pahakiki na de sareana. Coba engka dipilei, coba engka wedding, coba engka dipilei, tapi de engka dipilei. Iya. Musti silolopi oli na lise, lise na oli. Bapak Ibu, iya ko engkani tallu iya, makessini teppe'ta, makessini sareatta, ya, ya, makessing toni nage ipaddupani iya sumpajatta. Wih, mabessa ladde je, wih, ya, ipaddupani puasata, tau palempu'na mabbalu, ya. Berarti tarimani tu kasiatta. Ya. Tapi ko depi gaga sala siddinna nangnge tallue, mohon maaf Bapak Ibu. Ai. Aduh, aduh. Ya, jamaah sekalian, setengah jam nih ceramahku Bapak Ibu, demikian saya sampaikan. Taddampengka kalau ada kata yang salah, ada kata yang keliru, mohon dimaafkan. Hadza wallahu waliyut taufiq. Minallahi musta'an wa ilaihi tiklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.